Ta vote pipe ta kejoi ta longlelo, ration card si kangtha nangpo lake. MP akehai. MP akehai. La vote nangpipe ta ration card ta kangtha nangpo ti. Ede laso ration card along pipe lo kelongji. Sang dak kejoilo, edon pen jongsi bang throksi pulo lim 35 achiklo vang longpo. Lapen jangthu ilim, dali ilim, lapen ke ingti ilim, lapen sini ilim, la phli lim phli pensi akejoi pensi nang longpo lata. Kardom. Neli pen Babu, neli pini labangso live kevang alamthe abang lapu henlo je kedamtang CM sir Singhason constituency arat aphan kethan kapamanghu dam lapen rat aphan kapachebohongji asai keklem dam labangso aputhak si neli pini live kevanglo. Alamthe abang lapu henlo je alangli puponlo je BJP aphan support pe, BJP aphan lo jokje abangpi abangphu aphan ba hemtun aphan abangke ration card sitame ingthan-et nangji pusi alangli ningjepon. Lasi alangli chinine det tahai po ba Karbi Anglong ke CM Parlin pusi neli ahin pen ne jongponji. Athe lahai ke central scheme, central akam la, pine job card tangho, ration card tangho, lake council pen la nangkepi kali. Lasi angtan pen vangchot akam anta alangli chejokdun lutsi, ladak Karbi hian si divide and rule alangli nangklem. Lasi Karbi Anglong arat sitame chini nangji je ration card pen ajoine phere nangne lapen alangli kaningje tap alam ilitum arju nangne. Ilitum Karbi Anglong arat ke ration card pen le kereng ke kali. Ahok ration card pen sang nangpiji linpho. Sitame linpho sang ke hithi rui anta damde. Ilitum keklem nangji kedam nangji lake ing-i anam pen mati ke ilitum rengre. Lasi lahai ke ration card nangpipo tangho, patta nangpipo kue lake alangli pap akam keklem lapen rat aphan kapamanghu labangso apap kachephlokji aphansi keklem. Isi alam pudam nang non porthimi akemang pu. Porthimi akemang ke aphrang pen ta nangpime ke nangpipe. Sitame alangli kopi pusi non porthimi akemang nangpilo ma pulo tangte Karbi Anglong alongle asuri suri aphare phare labang akhei aphan kepi, pine school amen pen punoi, pine Sainik School tangho, pine Amdani Ambani tangho, pine koila kephur tangho jo. Pine a solar project aphan longle bang akhei aphan kepi, halabangso apap, halabangso akachoklem along rat atum pachejokdunde ra, rat atum aphan pipudunde ra, rat aphan pamanghuji aphansi labangso porthimi akemang alongle keron asai abangke alanglitum klemponlo. Nangtum langdam-ik tha. Latum non chirikep, chirikep. La nonsi latum patta pipi. Anta latum patta kepi ahut nane program along nanghang pen tongpi nangji ma, mate patta ke, keron pulo tangte, patta akam keklem atum, alongle along vang pensi nangpun pensi, dak nombor heihui pen danglok lapen sari hima de. Nihang nijang nirep nitur komat alongle pensi kachekoi ma, labangso alongle punpe jatji pensi alanglitum longle sitame nangronji. Ladak dak nombor avelo, meyadi patta puta kali, lapen mo pine pina case, pine pina asta chedan ita mo ave, lapen pine lun choram inang ta hingno labangso patta keron ke. Thenang hokpon lok chotsi, patta pu aphan chot lake jat ta kali. Lasi thangta manghu nangne lapen nangli jongsi labangso asai akam klembomlang pulo tangte neli ahin pen nangchiningridun abang ke lapu henlo je nangli abang, nangli amatsi nangkeja, nangli amatsi nangthan, nangli amatsi nangparelo apot je BJP jokje pulote ration card ta ingthan nangji, job card ingthan nangji, hemso ta pipe pu lake nanglitum angho pensi kebar paphranglo apot, lasi non ke nelitum opposition angho pen ta nangkebarlo je non kevangjilang apor pen abangke nanglitum government pen nangkepi aning nangkephlak nangkedokoklo apot, non abangke nelitum aphan opposition atum aphan pini Congress le punon, ASDC le punon, CPIML le punon ba APHLC le punon. Je opposition party atum aphan anke nanglitum tax nangrungredet pamante. Pini ingti chonam damlok punon, ba pini lang abong chonam damlok punon, ba alu ilin chonam damlok punon. Tax ke nangrung rapet mati. Pini inglong havar de, jasemet Chinthong Amri de. La inglong havar ke netum ke akaprek akereng avarsai ke jat ta avelo. Arphek kheti kechoklem pen arphek kachojor pen analo. Ta hala bangso arphek kejor ahut ke nangtum ke ruling puta pupe, unruling puta pupe, opposition puta pupe, nangtum ke tax ke nangthan rapet ke ante. A tax abang nangthan rapet. APHLC aphan ta pangjokje, Congress aphan ta pangjokje, BJP aphan ta pangjokje. Nangtum tax nangrung ahut abang ke nangtum nangphlakphle. Bonsitame non nanglitum job card, ration card nangpi abang ke nangtum nangphlak thudet. Government along pale abang ke nangphlakphle. Government along pen nangkepele pu rat aphan nangpele abang ke nangphlak thudet. Pulotangte lake nangli ke Karbi Anglong along akedo a-Karbi jersovet akhei aso aphan ta Karbi ansi nangpachebohongji abisi si non nangli ke klem ponbomlo. Lalo angthek ke.